Bang, gue ini kayak burung dimandiin. Lah, biar bersih. Buset, burungnya nggak gini amat kalau mandi. Eh, yang penting mau nggak lu biar ini nggak kena virus nih. Mana sih, Bang? Jauh, jauh, Bang. Jauh, jauh, Bang. Jaraknya 1 meter. Nih. Tuh, meter lagi. Tuh, jauhan. Gue duduk di mana ini? Munduran. Ini gue duduk di mana? Kejar munduran, munduran lagi, munduran. Tuh. Munduran. Jatuh ini gua. Gua ini jadi nyungsep ini, Dik. Ya mau kau udah munduran, jaga jarak, antisipasi. Tuh, ini tuh pas kan. Gua mau duduk di mana tak kalau jatuh? Oh iya, gua ada akal nih. Nih, gua ada akal nih, Bang, nih. Pokoknya mah enak dah lo. Ya elah, Bang, Bang, jaga jarak, jaga jarak, tapi nggak kayak gini kali. Ikuti kata pemerintah ya, jaga jarak ya enggak.